puso naliday unay sika apo adda kalata mangte talna iti biyag ko no tibagi ket na bannog ken awanen ti kabaylan imam apo ket sapsapulenak sika iti mga gastoy biyag ko Jesus sika ti pudno a mga gas sika ti namnama sika ti target ko no ang sakit ti puso ken kararuak itinagan mo ang sardeng tiliday ko Jesus sika ti pudno a mga gas ti parabor mo isu ti magpabiyag mga gas ka iti sugat ti biyag ko apo sika laeng ti mga gas ko Dunteng dagiti rigat ken ti lubong ket napno ti liday ti saung isu ti silaw iti dalan mangiturong kaniya iti dalan ti